Omama abakhulu mandilibulise mathebazana egameni elihle lenkosi yami. Uyome emnyango lutsha lakwethu ngelihle igama lenkosi yami Yesu Kristu. Mandinicele ke baphathi nihlale phansi ndekulela nkosi yami nihlale phansi. Ndiyakulela nihlale phansi nalapha. Mandiqale ndixolise bawufawundi. Amen. Xolisa kanjani esigqiba sonke mama ofounder. Ndiyaxolisa kakhulu. Ayikukho nokuba ke bawufundisi ngizibona abantu ingafanelekanga ukuba kule ndawo. Kodwa kusuke kongamintoni ngaphezu kwayo yonke. Malibonke igama lenkosi. Xa ndime kule ndawo ndizibona ndingathi malibonke igama lenkosi. Ufana nomkhwetha wena abantu abamaziyo ke umkhwetha. Mandixolise kakhulu man. Sibethwe ngumbane kwela cala lethu bawo. Amen. Sacinga fanele uzawubuya apha ekuseni hayi khona ububuya. Amen. Injini ngendinxibileyo hayi khona. Mandixolise kakhulu ndiyayixolisela yonto. Engathi ingafika ihlale ezintliziyweni zenu. Ayikho kokuba ngoba ndenze ngamabomo okanye ke ukwenza le show off. Ikhona ke abantu bafuna ukubonakalisa. Nabantu abafuna uweya iivalues zabanye abantu. Igama lenkosi. Ayiyo yonke loo nto. Ndikubeka kakuhle tata xa usithi andizokushumayela kumela. Andizokushumayela ndikuxolele. Andifuni ubambezela ixesha. Uthi ubawo apha amasirayeli emva kokuba ephumelele impi kwaye unyana kanalo wabhalela ityeni esithi kude kwaba lapha uThixo sincede. Amen. Uphakathi kweMizpa neSheni. Malibonke igama lenkosi. Kwathi ngenxa yezinto ezenzekileyo kuloo ndawo. Amen. Ngoba obam kwanyanzeleka okokuba mayitshintshwe ukubizwa kwayo le ndawo. Ibizwe ngegama elinye. Malibonke igama lenkosi. Kuba ke bekusithiwa ndiza kushumayela family yam bendizawuthi uncedwe nguThixo. But useyilaa nto ubuyiyo previous year. Utheni ungazutshintsha wena? Amen. Malibonke igama lenkosi. Because ithi le vangeli phakathi kweMizpa neSheni latshintshwe lo gama. Kwathiwa yi-Ebenezer ukusuka namhlanje. Malibonke igama lenkosi. Mhlawumbi wena usurvive kwi-ICU. But still usenezinto ubungene nazo kwi-ICU. Malibonke igama lenkosi. Andikwazi usurvive phi wena ufede kuThixo. Kodwa i-concern yam kokokuba uncedwe nguThixo washiyeka wena uyilaa nto ubuyiyo uncedweni likaThixo. Malibonke igama lenkosi. Khona bathi bawathi iifemeli zethu bezikade zingavanga. Kodwa namhlanje une-connection nobhuti nosisi bakho. Kodwa wena useyilaa nto ubuyiyo. Malibonke igama lenkosi. Uncedo lwakho nguThixo lutshintshe ntoni kuwe? Bakhona abanye abantu abangandivayo bawathi. Malibonke igama lenkosi. Bamfundisa uPawulos uthe xa ke ncedwa bam wayesayo kubizwa kusithiwa nguSawule lo. Ngexesha esenentliziyo elukhuni etshutshisa amabandla kaThixo. Kodwa ithi ivangeli kaThixo wathi sakuguqulwa limxholi ilizwi likaThixo lamsusa kubuSawule wajika kwathiwa nguPawulos. Malibonke igama lenkosi. Kukhona abazalwane ke abasabizwa ngonja yam kodwa bangabazalwane. Malibonke igama lenkosi. Ingxaki yami lapha. Ingxaki yami lapha. Andazi oomama babizwa njani. Kodwa ndinengxaki yokokubana ndazi amantombazana abizwa njani. Otshomi. Malibonke igama lenkosi. Kodwa wamkela uYesu nobunto bakho. Engathi namhlanje ithi le nto uncedo lukaYesu malususe ubumenemene kuba kuleli. Uncedo lukaYesu malususe bazalwane ixolele. Amen. Ukumithisa abantwana apha enkonzweni mayisuke loo nto. Amen. Amen. Injalo bazalwane masingayibalekeli indlela. Uncedwe nguThixo ukusuka kuJanuary up until December. Wena uzawuthi xa ubulela nguThixo nge-31st udibane nawe uphuphe isavana ibambe ngomqala. Malibonke igama lenkosi. Sasike sitshintsheni ukwenza ke ngoku.
Sithi nje uThixo wandinceda ndingasebenzi. Namhlanje ndiyasebenza mandithi xa ndibulela uThixo ndithandaze. Instead of uyokutshisa vana. Ungena unyaka omtsha unxilile, irequest zakho zizawunxila nazo. Malibonga igama lenkosi. Kodwa uthi uSamuel xa bencedwe nguThixo kulaa ndaba, uthi ngoku akusayi kuthiwa le yi-Ebenezera. Phakathi kwe-Ebenezera neMizpa kuzathiwa ngoku yi-Ebenezera. Akusayi kuthiwa yi-Ebenezera kuphakathi kweMizpa neSheni. Kuya kuthiwa yi-Ebenezera kuba uncedo lukaThixo luvele kule ndawo. Nawe khawuthi ngoncedo lwakho uThixo akuncede lona. Uthi namhlanje ndikulo mfundisi ngoncedwa nguThixo. Uthi namhlanje ndikulo mzalwane ngoncedo lukaThixo. Ube nento zazithiya ngayo related ebuThixweni. Amen. Malibonga igama lenkosi. Andikhaleni nondibambezela ke kodwa ndiyarhalela okokuba family yam xa siza kohlukana sibheka kumakhaya wethu. Uba ubusaziwa kokwenu ngenxa yokokuba ugqithwa nto wena, izigqibo zigqitywa nguwe. Namhlanje khawuthi ndincedwe nguThixo. Izigqibo mayibe zezomntu wonke apha efemelini. Uba uyazazi uyiprovider wena efemelini, khawunciphise ukuprovider oku bakho. Kodwa uthi ngoku ndiprovider nje kungenxa yamandla kaThixo. Wonke umuntu makabe nesay efemelini. NgoKristu inkosi yethu. Amen.